Kasiepsku muda 2009. Hit letniego sezona Sztryndzi z kasiepskim weszywa na luziumeje w Łestrzecach. Skoro góralki mają swoje stringi, dlaczego nie kaszubki? No Bernatka tutaj wzięła to na poważnie, bo ja to wzięłam w formie żartu. Ona wzięła to na poważnie, no i inne koleżanki też się do tego dołączyły, zaczęły wymyślać serduszka, nie serduszka i tak dalej. No i tak się narodziły stringi kaszubskie. To bodze belny szpys Głęłyżec. I po taką nazwą za to sprzedawać? A druga sprawa tych stringów to jest rajści róg w raju. Dla maturzystów, dla panny młody, przede wszystkim dla tego to są nazywy. Rajści róg w raju. Mnie to zrobię całą noc, sedza, ale wasiała Kasia był uhonorowany i no i ten plan wykonany. Kiedy ja powiedziałam o tych stringach mężowi, to on mówi do mnie, wiesz, to jest super pomysł, mówi, ja już je widzę. No i wtedy mi mniej więcej powiedział, jak to ma wyglądać nawet, także ja myślę, że chwyci. Chciałbym pogratulować i życzyć Wam wytrwałości w założeniu własnej działalności gospodarczej. Zakładać płedimizna zajmając o kasiepskim wesiwa 15 sztek białków z karteścigło kryzu łyciasa na szkłelenim. Kultura regionalna szansą na samozatrudnienie. One zobaczyły, że w wspólnocie mogą coś zrobić. Same nie są w stanie. Problem jest ZUS-u, KRUS-u, jak to ominąć, jak to po prostu wejść, po prostu, żeby nie płacić, żeby kosztów nie ponosić. I pomysłów jest kilka. Jedno to jest ta spółdzielnia socjalna, fundacja, jakieś stowarzyszenie, żeby móc wspólnie realizować to, co one czasami robią, po prostu może na małą skalę. Natomiast zapotrzebowanie jest. U nas bezrobocie nie jest za wielkie, ono jest tam w granicach 7%, ono było dosyć w Jaldzie, ale w tej chwili ono spadło. Ale ten problem dla białki jest dosyć ten. Myślę, że to trzeba pójść w kierunku regionalizmu naszego kasiepskiego, czyli haft kasiepski, kuchnia regionalna, agrobiznes. 68% bezrobotnych w karteścim kryzu to białci. Lecedłów dodzejani doduwają im wielny szkłelenia chłec, łestuwają w cygwąt plewłete. Nie wiem, czy to jest jakiś sposób na życie, bo to jest też pracochłonne, bardzo dużo czasu pochłania. No i nie wiem, czy się z tego bym mógł utrzymać człowiek, nie? Ale jakby ktoś się mnie zapytał, gdzie można gdziekolwiek kupić taki wzór kaszubski, haft, serwety czy tego, to naprawdę bym nie wiedziała, gdzie takie rzeczy się tam znajdują, gdzie można je kupić. Ma Pani u siebie w domu takie serwety? No, ja osobiście nie. No, nie podobają mi się te hafty, takiej bym sobie chyba takiej serwety nie położyła na stół. Rys zmierzec sa w razie w kraje kasiebów nie w siedcim. Widzu sa farwnej wesiwe 2, biutka z formalnością przeprowadzeniem firmę Ziotko Sałudowu. Prowadziliśmy działalność gospodarczą, ale w pewnym momencie zaczęliśmy liczyć pieniądze. I okazało się, że utrzymanie tej działalności było niemożliwe, dlatego że zjadały nas opłaty, które trzeba było regulować co miesiąc i wszystkie formalności. Był to zbyt duży trud, żeby dalej to prowadzić. Bo to jest związane głównie z podatkiem i tak może same rękodzieła, typowego rękodzieła, rzeczywiście biznesu trudno zrobić jest. Jeżeli już robić biznes, to trzeba się nastawić na masowy wyrób, co w typowym rękodziele jest niemożliwe. My jako małżeństwo jesteśmy znani od lat z tego, że zawsze promowaliśmy ludzi, którzy cokolwiek robią ręcznie na naszym terenie. Dlatego, że to jest cenne, bo to jest od nas, to jest po prostu coś stąd i tym są zainteresowani przede wszystkim turyści z zagranicy. Czemu Kaszubi nie chcą mieć takiej lalki w domu, czemu nie chcą mieć takiego rogu, czemu nie chcą mieć rzeźby kaszubskiej? To jest bardzo prosta rzecz, ponieważ koszty utrzymania w tej chwili tak wzrosły, że ja zawsze to powtarzam, powiedziała mi to kobieta ze wsi, że najpierw chleb, a potem cokolwiek innego. Dopirze sukces z kasiepskim wesiwa wed w osazie Nowiksi łesygnięty mają własne praunda. We Gdyńsku prowadzą regionalny krum.
Podatki i ZUS zgadzam się, jest oczywiście za duży i zawsze był i pewnie już będzie. No, recepty, nie ma recepty, po prostu trzeba robić to, co się lubi, robić to z pasją. Uważam, że jeżeli coś się robi jakby z sercem, z oddaniem, to każdy to doceni i jakby zauważy. Motywy, na przykład te kaszubskie, chociaż ułożone, już tam może trochę zmienione, są od lat, właściwie od wieków, bo haft kaszubski od XII wieku istnieje i ulega co rusz jakiś zmianom, więc no, myślę, że teraz te zmiany, które właśnie my wprowadzamy na ubraniach, mało, że te 7 kolorów, to jeszcze w jednych jakichś cieniowanych, w zieleniach, w brązach i myślę, że to spopularyzuje się na terenie tutaj Trójmiasta, w ogóle Kaszub. Super teraz. Stringi w serduszka. Stringi? Tak. Zaraz zademonstruję. To jest z tyłu, tak? To jest tył. Wiąże się tutaj na boczki. Ale kuse to jest. No, każdy chwyt marketingowy jest dobry, ale czy to rzeczywiście będzie pamiątka ludowa? No trudno powiedzieć, chociaż mówi się o tym, że kultura ludowa cały czas jest tworzona na bieżąco. Że to nie można mówić, że to, co w tej chwili wymyślą, to za ileś tam lat nie będzie uznane jako rzeczywiście rękodzieło ludowe, artystyczne. Dzień dobry. Kurczę, jakie fajne rzeczy tutaj macie. Ale mamy takie stringi, czy pan nie chce takich No pewnie, żebym chciał, słuchajcie. Ja jestem tutaj na rajdzie rowerowym, jak przyjadę do żony. Bardzo chciałem właśnie kupić jakiś taki motyw kaszubski, a tak to... No, oczywiście, słuchajcie, jak moja żona to założy, to ja co wieczór będę normalnie, tak jakby był na Kaszuba. Super, słuchajcie, pomysł. Zakładają panie firmę? No jeszcze wszystko jest w toku. Musimy poważnie porozmawiać, musimy wszystko przemyśleć, przeliczyć. To nie jest tak sobie odchod. No to trzeba poważnie się zastanowić nad tym. Bo stringi wyszły z żartów, ale no interes to już nie są żarty, prawda? To już trzeba poważnie do tego podejść. Ten pomysł ze stringami po prostu to jest rewelacyjny i to jest właśnie temat, gdzie panie mogą znaleźć swoje 5 minut i mogą to wykorzystać. Oczywiście my jako fundacja nie jesteśmy w stanie więcej im pomóc. Możemy napisać kolejny projekt, możemy popilotować założenie spółdzielni, ale one muszą same. Kiedyś Wojewódzki Dom Kultury zajmował się promowaniem właśnie haftu, strojów w różnych czasopismach. Była Cepelia, która, no to oczywiście to jest przeżytek tak zwany komunistyczny, ale to wcale nie było taka zła rzecz. Dlatego, że tam się gromadziły kobiety, które haftowały. Był menadżer, to znaczy był człowiek, który się zajmował sprzedażą, proponował im nici i te kobiety mogły pracować. A dzisiaj? A dzisiaj każdy został pozostawiony sobie i tak naprawdę nie ma mecenasa, który by się zajął właśnie ludźmi, którzy coś robią. Ja myślę, że tu dużą rolę może odegrać Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, muzea kaszubskie regionalne, które w zasadzie powstają w każdej gminie, jako te punkty, które będą służyły pomocą ludziom parającym się rękodziełem ludowym, będą wspierały te ich działania. Myśli pani o założeniu jakiejś działalności gospodarczej? Ja tylko tak, żeby zobaczyć na tym kursie, jak to jest i zobaczyć, czy koleżankom się uda. Będę trzymać kciuki. Ja się trochę jeszcze podszkolę w takim razie. Jak pani założą firmę, to jakby co mogę znaleźć pracę? Tak. Oczywiście. Damy znać.